VDM update from the court. Bobrisky update and the reason why they gbab Bobrisky from flight. Una come hear all the full gist together. Meanwhile, na the one wey concern us, that of VDM, na we go first gist. Now, VDM don dey court, according to information wey come out from Skoscopi. So now we to cross our finger, we need to pray. In fact, Nigeria Ekelebe, no, almost wetin I talk yesterday, na im friend talk this morning, 'cause him friend don do two to three videos since before the video of the court appear now. The guy say no be because of him personnel wetin and that uniform wey he wear. Almost the same thing wey I talk yesterday when I dey aware say they gbab am. Na wetin I talk say, if you believe say na because of that cloth wey he wear, Nigeria Ekelebe as of today, me and you know say na blue and black na im they come dey wear. None of them dey too wear that black and black again. That black and black now, e has become a costume for content creator. So how come VDM own come different? So no be because of that one, no. Una see that ego wey people take support VDM, that money wey they donate to him NGO, be wetin. That one na their eye dey o. Before 24 hours now, they detain am, they charge am to court. Before you know now, they go say make he come bail himself with 500 million and all those things. Because that money, they want divide am into two. Christmas dey come, these people eye dey shook. Government wey they suppose tie their wrapper, make they dey drag the legelege, no. Na masses like me and you, na they come dey put their pepper body for straight for their body. So na that one be that one, no. And we need all to pray, oh. 'Cause according to him friend, say him be like say they wan point VDM, oh. They no dey let person go that one pay. That one don do several videos since yesterday. This morning before I wake up, him don do reach four. Say na wetin he suspect with these people be that one, no. Make we just cross our finger. 'Cause Naija Ekelebe, as far VDM dey wan bring all their truth come out, they no wan hear. Now let's go more. At least e dey court now. Later on, we fit hear from am for court. How they come waka and all, we go hear. Make una drop love and like. All rate ratisco, I never see una since yesterday. Una see wetin I dey always talk. So make una dey share and drop emoji of love for VDM, hashtag VDM, free VDM. Na be the logo. Now, that of Bobrisky wey they carry down from flight. As of last night, we no gree sleep. They bring VDM down, Bobrisky down from flight. Na because of the case and the audio wey VDM play, na im make them. Because the confirmation don come out from the EFCC page right now. Then they self don by their self update us. The reason why they gbab am, no be they say, they say again. They say e need to come clear how im take give them 15M wey dey inside that audio. They say they invite am after the House of Rep matter, Bobrisky no gree come. Na wetin they write out. They invite am twice again after House of Rep. Bobrisky no show up. E no send im lawyer. E no do anything. And now e dey find escape exit. Abi exit escape. Anyhow una see am. And una go see some Nigerians since morning or since yesterday, they see the small red, red update and wetin call. Even from comment section, from people, media personality, they say, make they just let us know now why they come gbab Bobrisky. Like, I don't understand some people. VDM wey dey waka go station, go Ekelebe joint every day, if they invite am, before they invite that guy, e don go there. E never ever get VDM time wey VDM never take show up for Ekelebe if they invite am. They still dey detain VDM, dey carry am go court. Not to talk of Bobrisky wey they go invite, e go neglect them, e go ignore them, no dey mind them. To Bobrisky, they no reach to call am. Na only our own country where we dey come from, na una go fit say Ekelebe invite you, you go dey run away, you no go even send your lawyer go. Na only there e dey function, and you go go in peace. For Western world, Ekelebe go invite, common letter wey dem take invite you. Ai, walai, because dem go make sure say that letter reach your hand. Person wey go bring am, that person go sign say you take letter. Then that day go come reach, you no appear. Dem go re-invite you again, you know. The full force, helicopter now, dem go take come down top of your roof. That time, e don turn to crim offense. So I go see a grown-up man, personality wey be media people, dey bring out a write-up. Can they just tell us what is the offense of Bobrisky? Like person go use the man talk audio wey VDM play. To una that audio na normal thing, eh? These people, EFCC, they need to clear in their name. Na wetin VDM talk before, say EFCC need to clear their name, say they not really dey aligned with Bobrisky. Bobrisky carry dey talk talk say he give them 15M. Those ones say he no give them. Say na them by theirself comot the laundry wetin comot case. But na wetin Bobrisky tell people. Make Bobrisky come court or come House of Rep, come clear himself, e no go. They call am for normal interview, abi interrogation, e no go. And now he wan run comot for country. So make dem no gbab am. Make e no go answer the questions. Abeg, we reach to gbab person for, 'cause we wey dey here, or some people wey dey reasonable, even if you dey Africa, you know what time is it when you carry lie put on top of. Una know say that eye we go take am dey look there. Na wetin VDM try to stand for this, that one. Say if EFCC no fit claim their name comot from this matter, na be say they really do am. And now they wan clear their name. People dey say, why can they just tell us Bobrisky offense? Na that one they say they gbab am for. Make e come clear the words of mouth wey dey inside audio. ANC no fit deny say no be him talk for audio. Now that him friend wey una dey see, that one come out say he no get one. No, he no. That one now, na him the people claim say media personality wey dem dey call Tony Silva there. He say na this guy, na him knock Bobrisky traveling out of the country. They actually, coincidentally, they jam themselves for Murtala Muhammed Airport for Lagos. The man follow Bobrisky carry photo. He go drop am for IG. Before you know, the man na public figure. So before you know, Insta blog and the rest bloggers of that last night, 1 o'clock, they circulate the picture. Before you know, Ekelebe, we don hear. Next minute, we don hear say they don gbab Bobrisky. Bobrisky dey travel, instead of you to wrap your body like Arab. No. You wan do am like say you no get case with Ekelebe again. When you know say they call you, you no gree appear, you no answer them. And you dey find the quickest exit. So that of VDM, oh, my people. Na another case VDM get say that Kelebe uniform. Na him dey drag that one for lege lege now. No, for no reason. Me and you know say that cloth, Ekelebe no dey use am again. The one wey dem dey use now na uniform wey be blue and black. Ask me how this one come tell. A lot of skit maker, we dey see dem dey use am. Na that money dey their eye, and dem wan make sure say the kwan, wetin we dey call akwan, dem wan carry am enter corner make dem. Na wetin him friend dey talk this morning, say him dey suspect these people, say dem wan do something to VDM. Skokopi na him talk am this morning for him video. Make una cross una finger, make una pray for VDM. Thank you for watching. I'll see you guys again on my next video. Rata Ratisco, this is the time to share this information so that the whole world go know. Na ego wey dey stay support VDM, na e dey Ekelebe eye o, allegedly.